E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana. Noa atu ē, rāpae au ē tē topa ra te ua. ʻIa haʻamāuruuru rā tātou i te Atua nō te hora tāna e hōroʻa mai nō tātou, e hau atu, nō te fānaʻo tāna e hōroʻa mai nō tātou, i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie nei tuatāpaparaʻa, ʻo tē faʻaineinehia mai, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻāparau i te parau a te Atua, e ʻia nehenehe teie nei mau parau, nō ʻō mai te Atua ra, e tauturu ia tātou tātaʻitahi, i te roaraʻa teie nei mahana, e hau atu i tō tātou nei oraraʻa. Haʻamāuruuru nei mātou i ʻō nei i te pū o te Reo o te Tiʻaturiraʻa. Haʻamāuruuru nei ia ʻoutou, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, nā niʻa iho ā nei te haʻapurororaʻa, ʻaore rā nā niʻa iho ā nei i te rēni natirara. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nei tei Pōrīnetia nei, ʻaore rā tei rāpae au aʻe ia Pōrīnetia. Māuruuru i te māʻitiraʻa mai, ʻaore rā i te faʻanahoraʻa i te hōʻē taime. I teie nei mahana, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa e pūpūhia atu e te mau tāvini nō te Atua. Tē ʻite ra tātou i rāpae au nei, tē ua mai ra te poroʻi, e poroʻi atu ia tātou pāʻatoʻa, ʻo tē tere nei nā niʻa i te fauraʻo. Haere marū, haere pāpū ra. Haere marū, haere pāpū. Nō reira, terā taʻamotu e terā taʻamotu, te vāhi tei reira ʻoutou i te faʻaroʻoraʻa mai i teie nei faʻanahoraʻa. Fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te mau tāvini o te Atua, ʻo tē faʻatae atu ia ʻoutou i teie nei taime. E te mau ʻorometua o tē māʻiti mai, te feiā o tē māʻitihia mai, nō te pāhono atu i te mau uiraʻa, tē vai ra ia e toru. Tō tātou nei ʻorometua Manate, tō tātou nei ʻorometua Freddy, e tō tātou taeaʻe Anselme. Fāriu nei vau i tō tātou nei ʻorometua Manate, ʻorometua Manate, e aha te huru i ʻō na? ʻIa ora na. E, ʻia ora roa, mānava tātou i te fārereiraʻa, tuahine Adeline, tae noa atu i te ʻorometua Freddy, taeaʻe Anselme, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa. Noa atu teie nei ua e topa mai nei, ʻoaʻoa noa tātou, nō te mea mau haʻamaitaʻiraʻa terā a te Atua. Nō reira, faʻatae atu nei au te tāpaʻo aroha ia tātou pāʻatoʻa, tei ʻāmui mai, i rotopū i tā tātou faʻanahoraʻa, tae noa atu i te mau feiā atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei, e haʻamaitaʻi atoʻa te Atua i tō tātou fārereiraʻa. ʻIa ora roa atoʻa tō tātou mau feiā haʻapaʻo pitopito, rātou atoʻa ia tei tauturu mai, ʻia nehenehe teie tumu parau ʻia haʻapurorohia, ʻia faʻaʻitehia i roto i teie nei ao. ʻIa maitaʻi tātou i teie poʻipoʻi. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Manate. ʻOrometua Freddy, e aha te huru i Moʻorea na? ʻOia, māuruuru maitaʻi, tuahine Adeline, hōʻē ā hoʻi ia huru i Papeʻete atoʻa na mai tā te ʻorometua Lemaire e faʻaʻite ra, e uaua riʻi hoʻi, terā rā, te aroha ra o te Atua, nā te reira e haʻamoʻe i te reira, e ʻoaʻoa ai tātou, e noa atu ē, e aha te huru, e te mau tau e nā roto atu tātou i te reira, nō te mea tō tātou Atua ʻaita ʻōna e taui, e aroha, e Atua maitaʻi, e tē hinaʻaro mai ra i te maitaʻi nō tātou. Nō reira, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, tuahine Adeline, tae noa atu i te taeaʻe Anselme, te ʻorometua Manate, tae noa atu i tō tātou nau hoa haʻapaʻo pitopito, ʻoia hoʻi te taeaʻe Mauna, e te taeaʻe Hoaraʻi, e tae noa atu i tō tātou mau taʻata tupu, e faʻaroʻo mai i teie nei faʻanahoraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī. Māuruuru ʻorometua, te taeaʻe Anselme, e aha te huru? ʻOia nei, ʻia ora na tuahine Adeline, e māuruuru ʻoe te ʻāmui faʻahouraʻa mai i roto i te faʻanahoraʻa nō te tuatāpaparaʻa i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira, ʻia ora na atoʻa tātou nā ʻorometua, te ʻorometua Manate, te ʻorometua Freddy, e ʻāmui atoʻa mai i roto i teie taime nei. E faʻatae atoʻa tātou i te tāpaʻo aroha, te mau hoa, te mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai nei i tā tātou nei tuatāpaparaʻa. E nā te parau nā te Atua tātou e arataʻi, e haʻamaitaʻi mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, hoa here mā, e tiʻamāraʻa tō ʻoutou, e hinaʻaro ʻoutou e niuniu mai, tiʻamāraʻa tō ʻoutou e niuniu mai, e ʻua ineine ia tō tātou nei haʻapaʻo pitopito ʻoia hoʻi ʻo Mauna, i te ʻapo mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo. Te nūmera e mātau noa iho ia tātou, 40 45 59 60. 40 45 59 60. E mai te peu e hinaʻaro ʻoutou e pāpaʻi mai nā niʻa i te rēni natirara, tiʻamāraʻa tō ʻoutou i te pāpaʻi atoʻa mai. Māuruuru rā nō te mau taʻata ʻo tē pāpaʻi mai inanahi ra i te mau manaʻo i niʻa i te natirara. Tē faʻatae atoʻa atu nei mātou ia ʻoutou i te tāpaʻo aroha. Māuruuru maitaʻi. Hou tātou haʻamata atu ai, tē tāparu nei au i tō tātou nei ʻorometua Manate, ʻia nehenehe ʻoe e pūʻohu mai ia tātou i roto i te pure. Māuruuru. Pure rā tātou. Tō mātou Metua i te raʻi teitei, tē hinaʻaro faʻahou ā mātou e faʻaʻāpī faʻahou ai tā mātou pure mai te poʻipoʻi atu nei, i roto ia te parau nō te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe nei parau. ʻIa arataʻi, ʻia tīaʻi, ʻia pāpetito mai ʻoe ia mātou pāʻatoʻa i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. ʻIriti ʻoe i te ʻūputa o tō mātou ʻāʻau, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻapo maitaʻi i te mau parau faʻahiahia tā mātou i faʻaineine, ʻo tā ʻoe ia i faʻauru ia mātou, ʻia poro haerehia i te ʻevaneria. Nō reira, tā mātou teie pure, i roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene. E hoa here mā, tē faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu nei tā tātou nei tumu parau nō teie nei hepetoma o tā tātou e tuatāpapa mai, e ʻo tā ʻoutou e ʻāpeʻe mai i te reira faʻanahoraʻa, ʻoia ia, faʻahōhoʻaraʻa o te mau faʻaipoiporaʻa. E tā tātou ʻīrava tumu, tō roto ia i te ʻApotarupo, te pene 19 i te ʻīrava 9. ʻApotarupo, pene 19 i te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua parau maira ʻoia iāʻu, ʻa pāpaʻi na, e ao tō tei parauhia e haere mai i te ʻamuraʻa ruʻi faʻaipoiporaʻa a te ʻĀrenio ra. E ʻua nā ʻō maira ʻoia iāʻu, ʻo te parau mau teie nā te Atua ra. Inanahi ra, ʻua tuatāpapa mai tātou i e piti nā upoʻo parau, ʻoia hoʻi, hōʻē anaʻe ʻiʻo, ʻaore rā ei hōʻē, e te vahine faʻaipoipo nehenehe ra. Tē tāparu nei au i tō tātou ʻorometua Freddy, ʻia nehenehe ʻoia ʻia review mai, ʻia pūʻohu mai i te mau manaʻo i tuatāpapahia inanahi ra, i niʻa i nā upoʻo parau e piti. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, nō teie aniraʻa, ʻia haʻapotohia atu te tahi mau manaʻo, nō niʻa iho i nā tumu parau toʻopiti tā tātou i tuatāpapa mai inanahi nei, nō te mea, i te moni reira, ʻaita e ʻāparauraʻa i tupu, nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa. Teie nei, mai tā ʻoe faʻaʻite iho ra i te ʻōmuaraʻa, faʻahaʻamanaʻoraʻa noa ia tātou pāʻatoʻa, nō te roaraʻa o teie toata, ʻoia hoʻi mai te ʻāvaʻe ʻĒperēra e tae atu i te hopeʻa o te ʻāvaʻe Tiunu, te manaʻo rahi, maoti rā faʻaitoitoraʻa ia tātou, e nāfea tātou ʻia tuatāpapa i te parau tohu. E aha te auraʻa o te mau hōhoʻa, te mau taipe e hōroʻahia mai ra i roto i te parau tohu, e nāfea tātou ʻia māramarama, e tātara atu i te parau tohu i roto i tōna ʻāfaroraʻa mau, hōroʻa atu i roto i te taʻata, nā roto i te ʻāfaroraʻa mau. Te hepetoma, tā tātou tuatāpaparaʻa, ʻia au i te reira ʻoe faʻahiti ra, ʻoia hoʻi te manaʻo tumu, te faʻahōhoʻaraʻa o te mau faʻaipoiporaʻa, e parau ia nō te faʻaipoiporaʻa, e te ʻīrava tumu, teie i roto i te ʻApotarupo i te pene 19, e te ʻīrava 9, tāʻu e taiʻo faʻahou atu ra i teie taime nei. Tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu. ʻO vai terā i parau mai, terā ia reo nō niʻa mai te raʻi, tē nā ʻō ra mai ē, ʻa pāpaʻi na, e ao tō tei parauhia e haere mai i te ʻamuraʻa māʻa ruʻi faʻaipoiporaʻa a te ʻĀrenio ra. E ʻua nā ʻō mai ra ʻoia iāʻu, ʻo te parau mau teie nā te Atua ra. Tāpeʻa noa ra hoʻi i terā manaʻo ē, e ao, te auraʻa ra, e parau ʻoaʻoa teie e faʻataehia mai nei i te feiā atoʻa tei tiʻaturi atu i te Atua, e ʻua tae ia i te taime e faʻautuʻa ai te Atua ia rātou i terā utuʻa maitaʻi, e faʻatāmaʻa ia rātou i te ʻamuraʻa māʻa faʻaipoiporaʻa ruʻi a te ʻĀrenio ra. Teie nei, tē uihia ra inanahi ra terā uiraʻa ē, tē nā ʻō ra paʻi te uiraʻa, ʻo vai te vahine faʻaipoipo, ʻo vai te mau manihini ʻo tei tītauhia i te ʻamuraʻa faʻaipoiporaʻa i roto i teie ʻīrava, teie tā tātou i taiʻo iho nei, i roto i teie parau nehenehe roa, e parauhia nei, nā roto paʻi i terā taʻo ē, e ao, te auraʻa ra, e fānaʻo, e ʻoaʻoa, e ʻoaʻoa paʻi te roa, ʻua tae i te taime, ʻua faʻaoti te Atua i te parau nō te hara, ʻia taiʻo tātou i te ʻīrava 11, te parau teie nō te hoʻiraʻa mai o Ietu, e tarai ia Ietu i te ʻino e faʻaʻore roa, e maitaʻi anaʻe ia te toe mai i muri iho, te oraraʻa i te fenua ʻāpī, e maitaʻi anaʻe, nō reira, e ao ia tō te feiā e tāpae i roto i te reira taime, e ʻamuhia mai ai rātou i niʻa iho i te ʻamuraʻa māʻa a te ʻĀrenio. ʻO vai teie feiā, ʻua taiʻo hoʻi ia tātou atoʻa i roto i te ʻEfetia, ʻia parau na e te vahine faʻaipoipo, ʻo vai mā, terā ia ʻĒtārētia ia, te feiā ʻo tei tiʻaturi i te Atua, tei fāriʻi i tā te Atua faʻanahoraʻa e maitaʻi ai, e terā faʻanahoraʻa nō ʻō mai te Atua ra, nō te taʻata nei e maitaʻi ai te taʻata, te taʻata hara paʻi tei topa i roto i te hara, maoti rā ʻo Ietu Metia ïa. E teie feiā, e feiā ïa ʻo tei piʻihia, e terā, e te haere mai ra hoʻi te piʻiraʻa e tae roa atu i te hopeʻa, e piʻi-noa-hia te mau taʻata i haere mai i teie ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. Nō reira, te mau manihini, terā ïa mau taʻata ʻo tei piʻihia, e ʻo rātou tei piʻihia, nō te mea ʻua fāriʻi rātou, e pārahi atu rātou i niʻa i terā ʻamuraʻa māʻa, faʻaipoiporaʻa ruʻi a te ʻArenio, i te reira taime ʻo rātou ïa, taua vahine faʻaipoipo ra, tei piʻihia, tei fāriʻi, e ʻo tei fāriʻi, tē hiʻo ra tātou i terā i roto i te Mataio i te pene 22, terā ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, te feiā atoʻa tei tītauhia, e rātou tei tītauhia, ʻia tomo rātou i roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, ʻua ʻimi rātou i te ʻahu faʻaipoipo, e te hōhoʻa nō te Metia, te hōhoʻa nō te parau, parau maitaʻi nō te Metia, te ʻohipa maitaʻi, tā rātou i fāriʻi, e tāʻati atu rātou i taua Metia ra, tei hōroʻa iāna nō tātou. Teie nei, nō hea roa mai teie faʻanahoraʻa nō te faʻaipoiporaʻa ra? Tē tāpeʻa maitaʻi ra tātou i roto i teie parau nō te faʻaipoiporaʻa, e parau nō te ʻoaʻoa, e parau nō te fānaʻo, e parau nō te maitaʻi. Tauturu te tahi i te tahi, hiʻo atu te tahi i te tahi, faʻatura atu te tahi i te tahi. Nō ʻō mai terā faʻanahoraʻa i te Atua ra, ʻo tē faʻaʻite mai ra ia tātou ē, terā te huru mau o te Atua, nō te mea, Pīpīria taʻatoʻa, tāna fā, mai te Tenete tae roa atu, i roto i te mau parau atoʻa e haʻapiʻihia mai tātou, ʻia ʻite atu tātou iāna, ʻo vai teie Atua, e terā te pūʻohuraʻa, ʻia au te ʻohipa e ravehia mai ra e teie Atua, e Atua maitaʻi roa, ʻo tē hinaʻaro mai ra ia tātou ʻia ʻoaʻoa, e ʻia maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa. Nō hea mai te faʻanahoraʻa? Nō roto roa mai i te puta Tenete, nō roto roa mai i te ʻō i ʻEtene, tā tātou e parau ra inanahi, e piti faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi te parau nō te faʻaipoiporaʻa, te oraraʻa ʻutuāfare, tāne e te vahine, ʻa tahi ïa, e ʻa piti te parau ïa nō te mahana tāpati faʻaearaʻa. Pauroa, terā nā mea toʻopiti atoʻa ra, nō roto roa mai i te ʻō i ʻEtene, e aha, nā hea parau na, e faʻaitoitoraʻa paʻi terā manaʻo ē, e mea faufaʻa roa ïa te reira, e ʻo tē haʻamāramarama atoʻa mai ra ia tātou i teie mahana ē, te tumu ïa o Tātani e vāvāhi ai i te faʻanahoraʻa faʻaipoiporaʻa, oraraʻa ʻutuāfare, e tae noa atu i te parau nō te mahana faʻaearaʻa, terā paʻi mahana tā te Atua i faʻataʻa, e faʻariro ei mahana haʻamoriraʻa nā tātou iāna, e tā tātou hoʻi e ʻite ra i teie taime, nā hea parau, tē ruri-ʻē-hia ra paʻi e te ʻenemi. Nō reira, te manaʻo nō roto roa mai i te ʻō i ʻEtene, ʻia parau te Atua ē, e ʻere i te mea maitaʻi nō te taʻata ʻōna anaʻe ra, nō te tāne ʻōna anaʻe ra, e taʻa ra hoʻi ia tātou e te manaʻo, ʻeiaha ïa te taʻata ʻia riro mai ei taʻata hōʻē, e miʻimiʻi noa ai ʻōna, ʻia riro mai hoʻi rā ʻōna, mai te Atua atoʻa ra te huru, hāmani mai te Atua ia tātou e feiā e hōroʻa, nō te mea, te aroha o te Atua, terā ïa, i aroha mai, e ʻua tae roa iāna i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe te taʻata e tiʻaturi, ʻia ora rā. Terā ïa, nō reira, te taʻa-ʻē-raʻa o te aroha, ʻāʻau miʻimiʻi ïa, eʻita paʻi e hōroʻa. Te reira ïa te ʻenemi o te aroha, ʻāʻau miʻimiʻi, ʻaita te Atua hinaʻaro ia tātou ʻia riro ei feiā ʻāʻau miʻimiʻi, ʻia riro rā tātou mai iāna, e te Atua, e Atua hōroʻa noa. E terā tāna i hōroʻa mai nō te tāne, ʻoia hoʻi te vahine, e parau ïa nō tōna aroha, nō te here paʻi o te Atua i te tāne, tāna e parau mai ra, eʻita e tano i te tāne ʻōna anaʻe. Nō terā atoʻa fā tā te Atua i hōroʻa mai, nā roto paʻi i te tāne e te vahine, ʻia ʻitehia mai tō te Atua hinaʻaro, e Atua aroha noa. Te mea ïa tā te Atua i fā, tāna fā paʻi nā roto i te oraraʻa o te tāne e te vahine e fānau mai te tamariʻi, ʻia ʻitehia mai tōna huru nā roto ia rātou, ʻaore nā roto ia rāua, nā mua roa, i mua i te aro o te taʻatoʻaraʻa, nā ʻō ai te taʻatoʻaraʻa ē, ā, e Atua maitaʻi hoʻi te Atua, ʻua tano hoʻi tātou i haʻamori iāna. Terā paʻi te mau manaʻo i poto noa, faʻahaʻamanaʻo mai e Atua aroha, e Atua maitaʻi, e parau nō te here teie e faʻaaraʻarahia mai nei i roto i te parau nō te faʻaipoiporaʻa, e parau ïa nō te ʻoaʻoa. E terā ïa te huru o te oraraʻa tā te Atua e faʻaineine mai ra, e nō tātou i roto i terā fenua ʻāpī, e nō te tau e a muri noa atu, ʻaita e hopeʻaraʻa. E faʻaʻite mai te maitaʻi o te Atua e tōna hinaʻaro, ʻia riro tō tātou mai iāna atoʻa ra te huru i roto i te ʻoaʻoa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua nō te review-raʻa mai i tā tātou nei tuatāpaparaʻa inanahi ra. E hoa here mā, ʻUa here mā, tā tātou nei upoʻo parau nō teie nei mahana, ʻoia ia te vahine taiʻata a Hotea. Te vahine taiʻata a Hotea. ʻUa ʻite ia tātou ē, tā tātou puta tumu e tuatāpapa i teie nei mahana ra, te puta ia a Hotea. Nō reira, fāriu nei au i niʻa i tō tātou nei taeaʻe ia Anselme, tē pāpaʻihia te parau i roto i taua ʻīrava ra Hotea pene 1 i te ʻīrava 2, ʻo tāʻu e taiʻo atu. Te haʻamataraʻa o te parau a Iehova ia Hotea ra. ʻUa parau mai ra Iehova ia Hotea: ʻA haere, e rave i te hōʻē vahine i mātaro i te taiʻata, e haʻafānau hoʻi i te tamariʻi i mātaro i te taiʻata, tei te taiʻata atu ra hoʻi te fenua nei, e ʻua taiva roa ia Iehova. Anselme, e aha te aniraʻa tā te Atua e faʻatae atu ia Hotea? E nō te aha te Atua i faʻatae i teie huru aniraʻa ia Hotea? E ʻia hiʻo anaʻe paʻi tāʻu i te reira faʻanahoraʻa, tē vai ra ānei te hōʻē metua tē faʻaue i tāna tamaiti e haere e faʻaea, e rave i te hōʻē vahine mātaro i te taiʻata ei vahine nāna? E aha rā tā te Atua e hinaʻaro ra e haʻamāramarama mai ia tātou, nā roto mai ia Hotea? Māuruuru maitaʻi. ʻOia, ʻoia, tuahine Adeline, e hoʻi ā vau i roto i te ʻīrava i hōroʻahia mai nō tātou, e noaʻa atu ai te tahi mau manaʻo tātararaʻa. Teie te Hotea pene 1 ʻīrava 2. Mea pāpū maitaʻi te ʻīrava te pāpaʻiraʻa, te haʻamataraʻa o te parau a Iehova ia Hotea ra. Nō reira, te Atua iho tē paraparau mai nei ia Hotea, e te aʻoraʻa mai ē, ʻua parau mai ra Iehova ia Hotea: ʻA haere, e rave i te hōʻē vahine i mātaro i te taiʻata. E faʻaueraʻa terā nō roto mai te Atua ia Hotea. Terā, e ui atoʻa tātou te manaʻo, ʻo vai paʻi te taʻata ʻo Hotea i roto i te faʻahitiraʻa a te Pīpīria. ʻO Hotea, te hōʻē ia te mau perofeta tā te Atua i maʻiti, tā te Atua i maʻiti mai, e hōroʻa i te hōʻē faʻaueraʻa, te hōʻē faʻanahoraʻa. E te faʻanahoraʻa tā tātou i te mātāmua ra i ʻō nei, i te parauraʻa ia Hotea ē, ʻa haere, e rave i te hōʻē vahine mātaro i te taiʻata. Terā, nā te Atua terā faʻaueraʻa, ʻia au paʻi ia te uiraʻa mātāmua, e aha te aniraʻa tā te Atua i faʻatae atu ia Hotea? ʻOia hoʻi, e haere, e rave i te hōʻē vahine mātaro i te taiʻata. Terā, te piti o te uiraʻa, tē nā ʻō ra, nō te aha paʻi te Atua i hōroʻa mai ai i te hōʻē faʻaueraʻa mai teie te huru i tāna tāvini, tōna perofeta, ia Hotea? Terā, e mea maere atoʻa te reira. E ʻite rā tātou, ʻua riro te Pīpīria atoʻa e hōroʻa mai te mau haʻapiʻiraʻa. E roto i teie parau nō Hotea, te tahi faʻaauraʻa, te tahi faʻahōhoʻaraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra e haʻapiʻi i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera i terā ra tau. Teie, e parau faʻahoʻi mai i roto i tō tātou tau teie mahana, teie tere tā tātou e ora nei, 2025. E parau ïa, ʻo Hotea ra, mai te mea ra, te hōʻē ïa ʻorometua. Hōʻē ʻorometua e faʻatere ra i tāna ʻĒtārētia, e faʻatere ra i te nūnaʻa. Mā te ani te Atua i teie tino ʻorometua, tō tātou paʻi tau teie mahana, e te ʻorometua, e te ʻorometua Hotea, e au iā ʻoe ʻia haere e maʻiti, faʻaea te hōʻē vahine tei mātaro i te taiʻata. E riro paha tātou i mea, ʻo vau ā terā e parauhia mai te Atua, e ui maere vau, ʻaita vau pāpū e fāriʻi ānei, te mea mātāmua e roaʻa mai iā Hotea, e aha paʻi ïa te parau o te ʻĒtārētia teie mahana, te reira paʻi te mea, mai te peu e rave vau i te hōʻē vahine taiʻata. Tē vai ra te ʻōmuhumuhuraʻa, tē vai ra te mau faʻahaparaʻa, mau tāiroiroraʻa nō te huru ʻorometua, e maʻiti i te hōʻē vahine, te parau ra, mea haʻapāpū maitaʻi ïa, tei mātaro i te taiʻata. Teie, te hōʻē ïa vahine ʻo tē ʻitehia i roto i te reira ʻoire, i roto i te reira fenua, ʻua mātaro i te taiʻata. Terā tāna ʻohipa. Terā tāna ʻohipa. Teie, nō te aha te Atua e hōroʻa mai ai te uiraʻa atoʻa paʻi ïa? Nō te aha te huru uiraʻa, e hōʻē aniraʻa, e faʻatae i tōna tāvini, e perofeta? Haʻapiʻiraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra e hōroʻa mai nō rātou i terā ra tau, nō tātou atoʻa i teie mahana. Teie, nō rātou i terā ra tau, e riro paha te taime mātāmua, te parau, te pupu, nūnaʻa taʻata o te Atua i te anotau Hotea, e riro rā paha rātou i te mau ʻamuʻamu, tāhitohito te mau parau, e faʻatupu te tahi mau ʻōmuhumuhuraʻa, mea e tae rā te hōʻē taime, e ʻite ïa, e hiroʻa te nūnaʻa. Teie perofeta, te tiʻaraʻa ïa o te tāvini a te Atua. E teie vahine taiʻata, faʻahōhoʻahia ïa i te nūnaʻa taʻata o te Atua, te pupu taʻata o te Atua, ʻaore rā, tō tātou tau i teie mahana nei, te parau te mau faʻahiʻoraʻa i roto i te Pīpīria, ʻĒtārētia ia. Parau nō te hōʻē vahine, e parau ia nō te hōʻē ʻĒtārētia. Nō reira, e ʻite ia te nūnaʻa, teie parau nō rātou, teie parau. E haʻapiʻiraʻa mai ia rātou, tō rātou tāvini, tō rātou arataʻi, tei māʻiti te vahine taʻata. ʻO vai mā te vahine taʻata? Te nūnaʻa iho, ʻua taiva rātou i te Atua, ʻua peʻe ʻē i te mau atua ʻē atu o te fenua e haʻati mai ra paʻi rātou, ʻaita rā e haʻapaʻo faʻahou ra i te Atua, tei hāmani i te raʻi e te fenua. Teie nei, haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana. Nō tātou i teie mahana. Mai te peu tē parau mai ra te Atua, terā atoʻa te faʻaueraʻa e hōroʻahia mai i roto ia tātou i teie mahana, tē hiroʻa ra ānei tātou, ʻeiaha tātou e faʻahapa noa. Te faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai, te arataʻiraʻa tā te Atua e hōroʻa mai, e hiʻo ra tātou, e aha tōna auraʻa, e aha tōna haʻapiʻiraʻa, ʻaita ānei vau, ʻaita ānei te ʻĒtārētia e taiva ra i te Atua. Te ʻĒtārētia a te Atua, tāna tāne haʻaipoipo maori rā, ʻo te Atua iho. Mai te peu e taiva, e aha te auraʻa teie taivaraʻa, e aha te parau, e aha te manaʻo nō te parau nō te taiʻataraʻa. Te peʻeraʻa ia te nūnaʻa i te mau atua ʻē o teie nei ao, mau mea navenave o te parau o teie nei ao, hōʻē atoʻa ia haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie tau 2025. ʻAita ānei tāua te ʻĒtārētia, ʻaita ānei tāua te nūnaʻa taʻata o te Atua, e taiva ra, e peʻe ra i te mau faʻanahoraʻa i rāpae aʻe tā te Atua e hōroʻa mai i roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa, e tē peʻe nei tātou te mau mea navenave atoʻa o teie nei ao, mau faʻanahoraʻa e auhia e te taʻata, e te auhia e te pae tino, e ʻitehia ra i roto i teie nei ao, ʻua ʻūʻana roa. Tē hinaʻaro mai nei ia te Atua, nā roto i te parau nō Hōtea, haʻapiʻi i tōna nūnaʻa i terā ra tau, e haʻapiʻi atoʻa ra te parau nō tātou i teie mahana. Nō te mea te Pīpīria, hōʻē ā huru ʻōna, mūtaʻa iho ra, teie mahana, e a muri noa atu. E tōna e tauiraʻa. Taua haʻapiʻiraʻa noa ra ia, tē hōroʻahia mai nei nō tātou. Nō reira, e poroʻiraʻa teie tā te Atua, tāʻu e ʻite ra, e piʻi mai ra te Atua, te ʻĒtārētia, ʻaore rā, ʻo ʻoe atoʻa terā taʻata faʻaroʻo, terā taʻata teretetiano, parauhia teretetiano, ʻaita ānei ʻoe e peʻe ra te mau mea navenave o teie nei ao, mau haʻamaitaʻiraʻa, mau mea ʻoaʻoaraʻa o teie nei ao, mau faʻaruʻe ra i te Atua mana hope, tē hāmani i te fenua. Te piʻiraʻa nō tātou, e hoʻi mai te Atua ra. I roto atoʻa i teie mea, terā ʻīrava, ʻaore, e haere, e rave i te hōʻē vahine i mātaro i te taiʻata, e haʻafānau hoʻi i te tamariʻi i mātaro i te taiʻata. Teie, te mea, te mau hotu atoʻa ia e roaʻa mai i roto i terā oraraʻa taiʻata, mau mea faʻanahoraʻa, mau haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia i roto i te uʻi tamariʻi ra, te peʻeraʻa ia terā mau atua ʻē, e rāpae aʻe i te Atua ia Iehova. E tē nā ʻō ra muri mai te ʻīrava ē, tē taiʻata atu ra hoʻi te fenua nei, e ʻua taiva roa ia Iehova. Terā mau te tātararaʻa, mai te mea ra ʻua hōroʻahia mai te pāhonoraʻa, nō te aha teie faʻaueraʻa tā te Atua e hōroʻahia i roto ia Hōtea, nō te mea ia, tei te taiʻata atu ra hoʻi te fenua. ʻAita e parau noa e te ʻĒtārētia, mai te fenua taʻatoʻa, nūnaʻa taʻatoʻa. Nō tātou i teie mahana, te parau ia, e parau ia vau ē, te paraneta taʻatoʻa. Tā te Atua i hāmani, tā te Atua i poiete, ʻua taiva e te Atua, ʻua peʻe e te mau atua o teie nei ao, e te mau mea faʻanahoraʻa ʻoaʻoahia tō teie nei ao. Te auraʻa ia, i roto nō te ʻīrava tē nā ʻō ra, tei te taiʻata atu ra hoʻi te fenua nei, e ʻua taiva roa ia Iehova. Te piʻiraʻa, te haʻapiʻiraʻa tāʻu e tāpeʻa mai ra, hoʻi anaʻe te Atua ra, hoʻi anaʻe te Atua ia Iehova tē hāmani i te fenua, ʻitehia ʻoia, i roto i te parau nā te Atua, i roto i te Pīpīria, mai te Tenete, e tae roa i te ʻApotarupo, ʻua vaiiho mai ʻōna i tāna faʻanahoraʻa. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. ʻUa here mā, ʻua hōroʻahia mai teie nei mau ʻīrava i roto i te Pīpīria ei faʻahiroʻaraʻa ia tātou, te oraraʻa i terā tau, e te oraraʻa e tupu atu ra i teie tau. Mai te parau iho ra, ʻua faʻaue te Atua ia Hōtea, ʻua faʻaue roa e rave i terā faʻanahoraʻa. Haere tātou i tō tātou nei ʻorometua Manate, i roto i te Hōtea pene 1 e te pene 2, ʻaita tātou e taiʻo mai, hoa here mā, mai te peu hinaʻaro ʻoutou e faʻahohonu atu, e rave ʻoutou i tā ʻoutou Pīpīria, tā mātou e tāparuraʻa ia ʻoutou ʻia nehenehe e ʻāpeʻe mai, i roto i te Hōtea pene 1 e te pene 2, te uiraʻa, ʻorometua, e aha te ʻohipa i tupu i muri mai i taua faʻaueraʻa ra? ʻUa faʻaroʻo ānei Hōtea i taua faʻaueraʻa ra, ʻaore rā ʻaita? Māuruuru ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi nō teie ʻīrava, tei taiʻohia mai, tē ʻite pāpū nei tātou ē, i roto paʻi i teie mau ʻīrava i hōroʻahia mai, e faʻaitoitoraʻa ia tātou, nō te mea tē tuatāpapa nei tātou te puta Hōtea, ʻua riro paʻi te puta Hōtea mai te tahi puta parau tohu. Parau tohu nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, e aha te hōhoʻa o te vahine. E aha te hōhoʻa nō te hōʻē tāne, e tiʻi faʻahou tāna vahine, ʻo tei ora i roto i te faʻaturiraʻa, i roto i te hape e te fifi mau. Teie nei, i roto i te pene 1, tē ʻite ra tātou ē, ʻua auraro Hōtea i te faʻaueraʻa a te Atua. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i tā tātou pene parau, pene 1, ʻīrava 3, tē nā ʻō ra paʻi te taiʻoraʻa, ʻua haere atu ra ʻoia, e ʻua rave atu ra ia Tomera, i te tamahine a Tipiraima, e ʻua tō ihora ʻoia e fānau mai ra e tamaroa. Mai tā te Atua hoʻi i parau, mai tā te Atua hoʻi i parau, ʻua fāriʻi, ʻua faʻaroʻo Hōtea i te parau a te Atua. ʻUa haere Hōtea e tiʻi ia Tomera, ei vahine nāna. Mā te ʻite ē, e vahine faʻaturi teie. ʻUa ʻite rā tātou ē, e ʻere te puta Hōtea mai te tahi mau tāpaʻo, ʻaore rā te tahi mau taipe, mau faʻahōhoʻaraʻa. ʻO Tomera, ʻua ʻite tātou ē, ʻo Tomera, e riro mai ʻōna, mai te mea ra ē, tei roto ʻoia i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, i te tahi faito, faito rahi i roto i tōna oraraʻa i te pae vārua, e ʻua topa roa ʻoia i roto i te faʻaturiraʻa, te faʻaroʻo-ʻore-raʻa i te Atua. E teie nei, tē parau ra te Pīpīria ē, ʻua tō ihora, ʻua hōroʻa mai te Atua, ʻua hōroʻa mai te Atua Tomera rāua Hōtea, e toru tamariʻi. Te tamariʻi mātāmua, ʻo Ietereʻera. E ʻua ʻite ʻoe, i roto i teie nei puta Hōtea, nō te ʻāmui atoʻa mai te parau tā Anselme i faʻahiti iho nei, ʻia hiʻo na tātou te auraʻa o te puta Hōtea, ʻo te iʻoa Hōtea, tē ʻite ra tātou ē, teie ia tōna auraʻa, faʻaora. Faʻaora. Te iʻoa Hōtea, tōna auraʻa, faʻaora. Tōna auraʻa, mea nāhea paʻi tō te Atua raveraʻa i teie nei ʻāʻamu o te faʻaturi, tuʻu mai nei i roto i te tahi taʻata, e teie ia te auraʻa o tōna iʻoa, faʻaora. ʻIa tuatāpapa na tātou, ʻia taiʻo maitaʻi na tātou i te auraʻa o teie nei mau parau atoʻa, e ʻite pāpū tātou i te hopeʻa ē, tē vai ra hōʻē ʻāʻamu, tē vai ra hōʻē auraʻa, tā te hinaʻaro e haʻapiʻi ia tātou i teie mahana. Noa atu tō tātou ʻetaʻeta, noa atu tō tātou turituri i te Atua, ʻua tāmau noa te Atua i te here ia tātou, e i te ʻimi noa ra i te mau rāveʻa atoʻa ʻia aha, ʻia nehenehe ʻoia ʻia haʻafātata atu tātou i te Atua. ʻIa haere mai tātou i raro mai, i roto i te mau iʻoa atoʻa o nā tamariʻi toʻotoru a Hōtea rāua Tomera. Teie ia te tamaiti mātāmua, ʻo tāʻu i faʻahiti iho nei, ʻo Ietereʻera. E te auraʻa o te iʻoa o teie nei tamaiti, terā ia, tā te Atua ia e ueue ra. E aha ia tōna auraʻa? Tōna auraʻa, faʻahōhoʻaraʻa teie ē, nā te Atua e aha? Nā te Atua, ʻo te Atua tē nehenehe e riri, ʻo te Atua tē nehenehe e tāhoʻo i tōna iho nūnaʻa. E nō reira, ʻia rave na te parau a te Atua i teie mau tāpaʻo nō tātou, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, nō te faʻahuʻahuʻa i te auraʻa o teie nei puta. Mea maitaʻi nō tātou ʻia faʻahohonu faʻahou ā i te mau haʻamāramaramaraʻa. Nō te mea, i muri mai i te reira, ʻua tuatāpapahia te tahi tamaiti tā Hōtea i roto i te ʻīrava 6, ʻo Lo-ruhama. ʻO Lo-ruhama, terā ia tōna ʻaita e aroha i roto i te ʻāʻau o te Atua. I muri mai i te reira, i roto i te ʻīrava 9, tē vai ra terā ʻo Lo-ami, ʻo Lo-ami. Teie mau iʻoa, e auraʻa tōna, mā te parau ē, ʻo Lo-ami, tōna auraʻa, e ʻere ia nōʻu teie nūnaʻa. Tē taʻa ra ia tāua, tuahine Adeline, tae noa atu i te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei, i roto i te mau piʻiraʻa tā te Atua ia tātou, i te mau tamariʻi atoʻa, tāna mau tamariʻi mai te ʻōmuaraʻa mai e tae roa mai i teie taime. Tē piʻi ra te Atua nō te mea, i roto i terā piʻiraʻa, tē vai ra te tahi manaʻo tātarahapa, Tē vai ra te tahi manaʻo aroha ia tātou. Nō reira, e ʻoia ia tātou ʻia aha, ʻia haʻamāramarama tātou i teie parau, i teie poʻipoʻi, nō te mea ʻia haere tātou i roto i te puta Hōtea i te pene 2, i reira te Atua e aha, e faʻaʻite i te tahi ʻinoʻino rahi i roto i tōna ʻāʻau, terā rā, i pihaʻi iho noa mai, tē vai ra terā parau fafau o te here. Hinaʻaro te Atua e aha, e haʻavā te Atua, e hōroʻa atoʻa mai ra te Atua i te aha, te tahi rāveʻa, ʻia ʻore ʻoe, ʻia ʻore tātou e topa roa i roto i te fifi rahi o tā tātou e nehenehe e fārerei i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, māuruuru maitaʻi nō teie mau puta, nō teie puta Hōtea, ʻo tē tauturu rahi mai ia tātou, nō te māramaramaraʻa ia tātou i te hōhonu mau te ʻāʻau o te Atua. Nō te haʻapūʻohuraʻa ia tātou, te auraʻa paʻi o teie nau pene, nau parau i roto i te parau a te Atua i roto i te puta Hōtea. ʻUa auraro Hōtea i te faʻaueraʻa a te Atua, ʻia haere e tiʻi i taua vahine ra. Ei vahine nāna. E hōhoʻa teie nō ʻoe ia ʻĪteraʻera. Terā ia ʻĪteraʻera i te pae tino i terā ra tau. E i teie mahana i te pae vārua. ʻUa aha ʻoia i teie nei nūnaʻa? ʻUa taiva i te Atua. ʻUa taiva i te Atua. E ʻua hōroʻa mai te Atua e toru tamariʻi mai roto mai ia Tōmera e ʻo Hōtea. E terā e toru tamariʻi, tō rātou mau iʻoa tohu teie, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, tē vai ra te tahi haʻavāraʻa tā te Atua i niʻa iho i te mau tamariʻi atoʻa a te Atua, tei rave i te tahi mau ʻohipa hape. Terā rā, tē faʻahiti nei, tē haʻapāpū nei te puta Hōtea ia tātou, i roto iho ā rā te pene 2, i reira te Atua e faʻaʻite huʻahuʻa nei i te hape tā te nūnaʻa ʻĪteraʻera i rave, mai tā teie vahine a Hōtea i rave. Terā rā, tē vai atoʻa ra te tahi rāveʻa tā te Atua i faʻaineine i muri mai i te taime ʻa topa i roto i te fifi. Nō reira, te manaʻo rahi e nehenehe e tāpeʻa mai, noa atu te turituri, noa atu te taivaraʻa o te taʻata, tē vai noa ra, ʻaita e ʻāueueraʻa, te here, te aroha o te Atua. E tō te Atua hinaʻaro nā roto i teie nei ʻohipa i ravehia e ana, hinaʻaro te Atua e faʻatītīʻaifaro i te nūnaʻa e tae noa atu iāna ra. Nō tātou atoʻa i teie mahana, ʻia faʻaroʻo na tātou i te mau parau, mau parau teie e parau tātou ai ē, ʻo tātou terā, ʻo tātou terā mau feiā e ora ra i roto i te taivaraʻa, i roto i te faʻaruʻeraʻa tātou i te Atua. Tē piʻi ra te Atua ia tātou i teie mahana, ʻia hoʻi atu iāna, ʻia tāpapa faʻahou tātou i terā here metua, i terā here o te tāne i tāna vahine, mai te mātāmua mai ā. Nō reira, tē faʻaʻāpī faʻahou nei te Atua i te tahi ʻāʻau i roto ia tātou, ʻia nehenehe tātou tātaʻitahi ʻia hiroʻa te maitaʻi e te hanahana o tō tātou Fatu ia Ietu. Terā ia te tahi manaʻo, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Manate, ʻo here mā, tē haere nei tātou i mua ia i te parau nō Hōtea, tē fāriu nei vau i tō tātou ʻorometua Freddy, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua faʻaʻohipa Hōtea i te mau rāveʻa atoʻa nō te tāpeʻa mai i tāna vahine ia Tōmera, i pīhaʻi iāna. E nō te mea rā ē, e vahine ʻo tē mātaro i te taiʻata, ʻaita hoʻi e manuia i te reira. E teie te Atua, i roto i te puta Hōtea noa i te pene 3, mai te ʻīrava 1 tae atu i te 3, teie ā te Atua e faʻaue faʻahou nei, ʻo te piti o te faʻaueraʻa tā te Atua e faʻaue ra ia Hōtea, e nō te haere faʻahou ā, e tiʻi faʻahou i taua vahine ra. Terā rā, e aha te rāveʻa tā Hōtea i faʻaʻohipa? E aha te faʻahōhoʻaraʻa te ʻohipa tā Hōtea i rave? E aha te faʻaauraʻa nō te ʻĒtārētia a te Atua? Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, māuruuru paʻi nō teie mau uiraʻa, e māuruuru hoʻi nō tā i te Atua i roto i tāna faʻanahoraʻa i te vaiihoraʻa mai i tāna parau, e māramarama atu ai tātou ē ʻo vai ʻōna, e tōna hinaʻaro nō tātou, e? Parau maitaʻi ra hoʻi tātou ē te faʻaipoiporaʻa, te manaʻo tumu i roto te parau ia nō te here, e te here e faʻatupu ʻōna i te ʻoaʻoa i roto i tō tātou oraraʻa, e tō te Atua ia hinaʻaro nō tātou tāna mau tamariʻi, e? ʻUa parau maitaʻi te Atua i roto i te Tenete pene 2, ʻīrava 16 i te 17, ʻia ʻamu noa atu ʻoe i te rāʻau e ʻite ai te maitaʻi e te ʻino, e pohe ʻoe, ʻia tae i te reira mahana e pohe ai, e? Faʻaʻite, tē taʻa ra ia tātou ē, te manaʻo hinaʻarohia ra e hōroʻa mai nā roto i te parau o te faʻaturi, te taiʻata, maoti rā te parau ia nō te peʻapeʻa, nō te māuiui, e māuiuihia e te taʻata, ʻo tei faʻaruʻehia paʻi ʻōna e tōna hoa, nō te mea, ʻua haere tōna hoa e taiʻata, e faʻaea atu i te tahi tāne ʻāpī, ʻaore rā i te tahi vahine ʻāpī, te parau nō te māuiui, e terā ia tā te Atua e māuiui ra, ʻia ʻite ʻōna i tōna nūnaʻa, ʻo tāna i here, e ʻua hōroʻa ʻōna i te taʻatoʻaraʻa o tōna here, mea mau hoʻi tōna here tāna i hōroʻa, e teie tāna e ʻite atu nei, tē haere atu ra e taiʻata i roto. Tē hinaʻaro ra te Atua e faʻaaraʻaraʻa mai paʻi i te parau nō te māuiui, e māuiuihia. Tāna ia e māuiui ra i te reira taime, i hiʻo na ʻōna i tōna nūnaʻa, tē taiʻata ra, tē haere ra haʻamori ʻītoro, tē ʻati atu ra i roto i te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻaita paʻi e ʻere faʻahou tāna, tē faʻaʻite ra ʻōna i te māuiui tāna e māuiui ra, e tāna ia e faʻaue ra ia Hōtea, ʻia faʻaea ʻōna i te ora, ʻia ʻite mai ʻo Hōtea i te huru, e te reira huru ra, nō te huru hāmani ʻino ia o te nūnaʻa, i niʻa iho i terā Atua ʻo tei here ia rātou. Tē tāpeʻa noa mai ra tātou ē, nō te mea ʻia tae noa mai tātou i roto i te pene 2, ā, terā i taiʻohia hoʻi e te ʻorometua Manate, ʻia tae noa hoʻi i te hopeʻa roa, ʻia horo i te hopeʻa roa o te mau tau, terā ia tā tātou i ʻite ra i roto i te ʻApotarupo, pene 19 i te ʻīrava 9. E noa atu tō te taʻata huru hāmani ʻino, te Atua rā, ʻaita ʻōna e taui i roto i tōna huru, nō te mea e aroha ʻōna. Roto paʻi i te Marati pene 3 ʻīrava 6, ʻo Ietu, terā Atua tei haere taʻata mai, hōʻē ā ʻōna huru inanahi, teie mahana e a muri noa atu, nō reira, e nehenehe ai e roaʻa mai tātou, tei itoito noa atu tātou e nā roto i te reira paʻi fifi, tō te Atua hinaʻaro, ʻia ora hoʻi tātou, ʻeiaha tātou ʻia riro atu i roto i te ʻapu rima o te ʻenemi, ʻo te ʻenemi terā e rave ra i te ʻohipa, e tā te Atua ia e māuiui ra, tē māuiui ra te Atua, ʻōna e māuiui ra, mea ʻōna rā e māuiui ra, tē māuiui ra ʻōna nō tōna nūnaʻa, nō te mea tē riro atu ra tōna nūnaʻa i roto i te tahi faʻanahoraʻa haʻahaere paʻi nō ʻō mai te ʻenemi ra, tā te ʻenemi paʻi e hinaʻaro ra e parau mai, tei roto paʻi iāna te ʻoaʻoa, ʻaita, e te reira ʻoaʻoa tā tātou i ʻite ra i teie mahana, terā ia mau faʻanahoraʻa nō raro nei, nō teie ao, te hinaʻaro o te tino, e ʻere terā i tā te Atua, tātou, e mau tamariʻi tātou nō niʻa, nō niʻa, e tē haʻamātaro nei tātou i tō tātou oraraʻa i teie mahana, e mau tamariʻi nō niʻa. Nō reira, ʻia hoʻi na mai Ietu nā niʻa mai, e rave hoʻi Ietu i terā mau taʻata ʻo tei fāriʻi ʻia ora nō niʻa, ʻia tae i te hopeʻa roa. ʻIa tae na i te hopeʻa roa, te vāhi faʻahiahia e taiʻo na tātou i puta Hōtea, e ʻite paʻi tātou ʻia tae na i te hopeʻa roa, tō te Atua hinaʻaro, faʻaʻore mai hoʻi tā tātou hara, faʻaʻore mai, tāmarū mai, hinaʻaro hoʻi ʻōna ia tātou ʻia ora, ʻia ora, ʻia ora, terā tōna, nā hea paʻi, tōna huru, ā. E tē ʻite ra tātou e mea peʻapeʻa roa te parau nō te taiʻataraʻa, nō te faʻaturi, nō reira te Atua e parau ai, te mahana ʻoe e ʻamu ai, e pohe ʻoe, e tē vai ra hoʻi te mau taʻata i roto i tō rātou oraraʻa, ʻua tae paʻi rātou, ʻaore rā, ʻua raʻehia mai rātou i te reira fifi, tē vai ra vetahi, e haere roa hoʻi rātou e haʻapohe, ā, nō te, nā hea paʻi, nō te faʻatūtonu noa i tō tātou manaʻo, i niʻa i te parau nō te peʻapeʻa e roaʻa mai, ʻia nā rāpae au paʻi i tā te Atua faʻanahoraʻa. E ʻere paʻi terā i tō te Atua hinaʻaro. E tōna māuiui, tē māuiui ra te Atua, nō tātou e māuiui ra, ʻaita ʻōna hinaʻaro ra ia tātou e māuiui, hinaʻaro ʻōna ia tātou e ʻoaʻoa, nō reira, tāpeʻa noa hoʻi te Atua, ʻia tae i te pae hopeʻa, e faʻaʻore te Atua i tā tātou hara, e mai te peu hoʻi, e pohe noa atu tātou, ʻaita ia, nō tā tātou hoʻi ia māʻitiraʻa, faʻaʻetaʻetaraʻa i roto i te ʻino. Tō te Atua rā hinaʻaro, ʻaita ia. ʻIa tae tātou i te pene 3, tē ʻite ra hoʻi tātou, te parau aʻera te Atua, mea au e taiʻo roa, tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra Iehova iāʻu, haere ā, aroha atu i te tahi vahine hinaʻarohia e tōna ra taoʻa e te faʻaturi, mai te aroha o Iehova i te tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻo tei hiʻo i te mau atua ʻē, e tei hiaʻai i te ʻāuʻa uaina ra. ʻUa hoʻo atu ra vau iāna nāʻu, i nā tētera ʻārio 15 ra, e te hōʻē tomera terite, e te vaehaʻa tomera terite. ʻUa parau atu ra vau iāna, ei ʻō nei ʻoe iāʻu nei, ʻeiaha rahi noa atu te mahana, ʻeiaha ʻoe e taiʻata, e ʻeiaha tā ʻoe ei tāne ʻē, e ʻore atoʻa hoʻi au e rave ia vetahi ʻē ei mono iā ʻoe ra. E pārahi hoʻi, E te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera, e rave rahi te mahana mā te ariʻi ʻore, e mā te tāvana ʻore, e mā te tūtia ʻore, e mā te tiʻi ʻore, e mā te tīputa ʻore, mā te terafi ʻore. E muri aʻera, e hoʻi mai te tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻa ʻimi ai i tō rātou Atua ia Iehova, e faʻaroʻo hoʻi i tō tātou ariʻi ia Tāvita, e roʻohia hoʻi rātou i te mataʻu ia Iehova, e te maitaʻi hoʻi nōna i te mau mahana hopeʻa. Tē ʻite ra tātou, hiʻo noa ra tātou i te Atua, roto paʻi i te mau ʻohipa e tupu ra, ʻia tae anaʻe hoʻi i te hopeʻa roa, e tō te Atua hinaʻaro ʻia ora. ʻEita te Atua e taui, e faʻaora, ʻia pohe noa atu hoʻi tātou, nā tātou ia, mai tō te Atua rā hinaʻaro, ʻia ʻati noa atu tātou iāna, nō te aha, nō terā manaʻo pāpū e vai ra i roto i te Atua, tei reira te ʻoaʻoa, tei reira te fānaʻo. Noa atu tātou i teie mahana ʻaita, tā tātou rā e faʻaineine mai ra, ʻia tae tātou i roto i te pene 21, pene 12, terā ia oraraʻa i roto i te fenua ʻāpī, ʻaita e ʻoto ʻaho, e te reira tā tātou e haʻamātaro i terā taime, nō terā oraraʻa tā te Atua e faʻaineine mai ra, ʻoia hoʻi i roto noa i te ʻoaʻoa, i roto i te hau, i roto i te maitaʻi, e a muri noa atu. ʻAita hōʻē vāhi haere tātou nā atu i te pātireia, ʻia haere nā ʻoutou e bandit, ʻaita, ʻoaʻoa noa, ʻoaʻoa noa. E aha paʻi ia te tahi mau faʻanahoraʻa, e ʻore ai tātou e hinaʻaro atu i te Atua? ʻAita ia, terā e te faʻaitoitohia ra tātou ia, nā Hepera, ʻia tūtonu i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua e tiʻa ai. E ʻorometua, ʻua here mā, e māramarama anaʻe mai tātou i te faʻanahoraʻa, e faʻahōhoʻaraʻa te reira i tō te Atua tono faʻahouraʻa ia Hōtea e haere mai, e haere e hoʻo mai i tāna ra vahine, e parau ia tātou te faʻahōhoʻaraʻa teie i tō Ietu tonoraʻa mai i te ao nei, ʻua hoʻo atoʻahia mai, ʻua hoʻo ʻoia ia tātou nā roto i tōna ra toto ʻo tei maniʻi i niʻa i te tātauro. Haere mai tātou i muri mai, e te taeaʻe Anselme, e aha te faʻahōhoʻaraʻa nō te vahine faʻaitihia ra i roto i te ʻApotarupo, pene 12 ʻīrava 1, e terā vahine i roto i te ʻEfetia, pene 5, mai te ʻīrava 25 e tae atu i te 27? Māuruuru. ʻOia, e tuahine Adeline, ʻApotarupo pene 12 e te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e tāpaʻo rahi tei ʻitehia i niʻa i te raʻi. E vahine i vehihia i te mahana, e te marama i raro aʻe i tāna ʻāvae, e torona fetiʻa tei niʻa i tāna upoʻo, 12. Tē faʻahiti ra puta ʻApotarupo te parau nō te hōʻē vahine. Vehihia ʻōna i te marama, e te marama, e te mahana, e tei raro aʻe tāna ʻāvae, e torona tei niʻa i tāna upoʻo, torona fetiʻa. Teie nei, e aha te parau nō te vahine, e aha tōna faʻaauraʻa, e aha atu, ʻua ʻite tātou, nā te Pīpīria hoʻi e hōroʻa mai te tahi tātararaʻa nō tātou. E roto ia, terā ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai ra, roto i te ʻEfetia i te pene 5, mai te ʻīrava 25, tae roa mai 27. Tē nā ʻō ra ia te taiʻoraʻa i ʻō nei, e te mau tāne ra, e aroha ʻoutou i tā ʻoutou mau vahine, mai te Metia atoʻa i aroha i te ʻĒtārētia. Teie nei, terā faʻahōhoʻaraʻa i ʻō nei, hiʻo poto mai tātou i te mea, tē poroʻi ra te ʻāpōsetolo Pauro, e te mau tāne e aroha i tā ʻoutou mau vahine. E aha te faʻahōhoʻaraʻa, e aha paʻi te faʻaauraʻa, e nāfea tātou e māramarama i te parau. Haʻapiʻiraʻa mai i te mau tāne i aroha, ʻia here i tā rātou mau vahine, tē nā ʻō ra, mai te Metia atoʻa i aroha i te ʻĒtārētia. Nō reira, te tahi faʻaauraʻa, faʻahōhoʻaraʻa tā tātou e tāpeʻa mai, tāʻu e tāpeʻa mai, mai roto mai i te Pīpīria, te vahine, ʻua faʻaauhia, ʻua faʻahōhoʻahia ʻōna i te ʻĒtārētia. E ʻo Ietu Metia, te tāne ia a te ʻĒtārētia, tāne faʻaipoipo a te ʻĒtārētia. E ʻua hōroʻa mai iāna iho ei taui. ʻO vai tei hōroʻa iāna iho ei taui? Maori rā, ʻo Ietu Metia, tei hōroʻa iāna iho ei taui mai, nō te faʻahoʻi faʻahou mai tāna vahine iāna ra. E te ʻīrava 26, tē nā ʻō ra, ʻia haʻamaitaʻi, e ʻia tāmā ʻoia iāna i te horoiraʻa pape, e te parau aʻohia ra. ʻOia hoʻi, te mau tāne, tē poroʻihia mai ra ia mātou, te mau tāne, ʻia here i tā ʻoutou mau vahine, e ʻia tāmā i tā ʻoutou mau vahine, mai te Metia atoʻa i here i te ʻĒtārētia, ʻo tei tāmā, ʻia riro te ʻĒtārētia a te Atua ei ʻĒtārētia pōraʻo ʻore e te hinuhinu. E i roto i terā ʻīrava 27, tē nā ʻō ra, ʻia tuʻu ʻoia iāna i mua i tāna aro, ei ʻĒtārētia hinuhinu, mā te pōraʻo ʻore, e te miʻomiʻo ʻore, e te mau mea atoʻa mai te reira te huru. Teie nei te faʻahōhoʻaraʻa nō te parau nō te ʻĒtārētia, nō te vahine, tā tātou i taiʻo mai i roto i te ʻĀpōtarupo i te pene 12. e te ʻīrava 1, terā vahine e faʻahitihia ra, tei vehihia i te mahana, e te marama i raro aʻe i tāna ʻāvae, e te tono fenitiʻa i tōna upoʻo. Te parau ïa nō te ʻĒtārētia hinuhinu a Ietu Metia ʻia tae i tōna hoʻiraʻa mai. E parau nō te ʻĒtārētia, i roto paʻi i te ʻApotarupo, pene 12, e hiʻo nei mai tātou i roto i te ʻīrava 17, ʻApotarupo, pene 12, te ʻīrava 17. Tē nā ʻō ra, riri roa aʻera te teni i taua vahine ra. ʻOia i terā vahine i roto i te pene 12 i te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra, ʻua riri roa aʻera te teni i taua vahine ra. Haere atu ra e tamaʻi atu i te toeʻa o tōna ra huaʻai, ʻo tē haʻapaʻo i te parau a te Atua ra, ʻo tē mau maite i te parau a Ietu Metia i faʻaʻite mai. Nō reira, terā ʻĒtārētia, e ʻo Ietu Metia te tāne haʻaipoipo, e ririhia tōna huaʻai, nō te mea, tē haʻapaʻo ra taua ʻĒtārētia ra i te parau a Ietu Metia i vaiiho mai, ei arataʻiraʻa, ei tāmāraʻa i tōna haereʻa. Te tahi manaʻo, te tuahine Adeline, ʻia au i te mau ʻīrava, nā te Pīpīria hoʻi e faʻaʻite mai, e aha te auraʻa nō te reira. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, tē māramarama ra ia tātou ē, teie te huru hōhoʻa vahine, tā te Atua e hinaʻaro, e vahine faʻaipoipo nā te ʻārenio. Parau paʻi tāua mai te reira. Terā rā, tē faʻaʻitehia mai nei te hōhoʻa o te vahine o tāne māʻiti, e mai tā tātou e ʻite inanahi ra, ʻoia hoʻi, ʻua faʻaʻohipa ia i tōna ra nehenehe, i tōna ra nehenehe, i roto paʻi i tā tātou tuatāpaparaʻa i Ezetiera. ʻUa faʻaʻohipa ʻoia, te vahine faʻaipoipo i tōna ra nehenehe, nō te taiʻata. Teie nei, fāriʻi mai tātou i teie nei, haere tātou i mua, ʻorometua Manate, i roto i te ʻApotarupo, i te pene 17, mai te ʻīrava 1 tae atu i te 5. Tē faʻahitihia ra te parau, te parau paʻi Papuronia rahi, te metua vahine o te mau faʻaturi. ʻAhani na, ʻo vai tei faʻahōhoʻahia i teie vahine? Māuruuru. Māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa. Tē ʻite ra tātou ē, ʻia tae ʻōna tātou i roto i nā ʻīrava, ā. Alors, te taʻa ʻē ra ïa i roto i te parau nō taua vahine i roto i te ʻApotarupo i te pene 12, ā. Teie vahine i roto i te 17, ʻua faʻahōhoʻahia ʻōna mai te tahi vahine faʻaturi, ā. ʻUa ʻahuhia i te tahi mau ʻahu maitataʻi, ā, e tē vai ra i roto iāna te tahi mana rahi, e ʻua faʻataʻerohia i te haʻamoriraʻa ʻītoro i te pae vārua. Tē ʻite ra tātou ē, mai te ʻōmuaraʻa, ā, tē ʻite ra tātou ē, te vahine e taipe teie nō te tahi ʻāmuiraʻa, ā, te tahi pupu taʻata, ʻo tei parau-atoʻa-hia i teie mahana, ʻo te ʻĒtārētia ïa. E piti huru ʻĒtārētia, i roto i te pene 12, taua vahine ra, e vahine ïa e ʻĒtārētia parau mau, e ʻĒtārētia tei faʻaea i roto i te auraroraʻa i te parau a tāna tāne, ia Ietu Metia, i roto ïa i te auraroraʻa i te parau a te Atua, i roto i te mau faʻaueraʻa atoʻa, i te haʻapaʻoraʻa i te ture a te Atua. Te piti o te vahine, teie vahine o te ʻĒtārētia atoʻa ra, ʻo te ʻĒtārētia taiva ra. Terā ïa parau ïa ʻo Papuronia te rahi, te metua o te mau ʻino atoʻa o teie nei ao. ʻIa hiʻo mai tātou i roto i te Pīpīria, e aha paʻi te auraʻa o Papuronia. I roto i tōna auraʻa Papuronia, terā ïa e parau ai ē, ʻua ʻānoʻinoʻi-noa-hia paʻi, ā? ʻUa ʻānoʻihia te parau a te Atua, e te parau taivaraʻa, te parau haperaʻa. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, e mana rahi tō teie ʻĒtārētia, ā, i roto i teie nei ao. Terā rā, tē ʻite ra tātou ē, ʻua taiva i te Atua, ā? ʻUa ʻapotata i te Atua, e au paʻi ē, ʻua ʻenemi ʻoia i te Atua, mai iā Hōtea, mai iā Hōtea, ā? Taua vahine ra ʻo Tomera ʻo tei haere atu e tiʻi i te tahi tāne ʻē, taʻoto te tahi mau feiā atoʻa, e tē parau ra Ietu ē, e haere au e tiʻi i tāʻu vahine. Ā, ʻa tiʻi atu. Nō reira, tē faʻahōhoʻahia ra ʻo Hōtea mai te Atua ra te huru. Hōtea, fātata roa ʻōna i te piri atu, nā roto i te reo Hepera, Hoshea, Hoshea tōna iʻoa. E, ʻia hiʻo na tāua i teie mahana, e au ē te iʻoa Hōtea, fātata roa ʻo Iotua atoʻa te tahi. E au ē ʻua piri roa paʻi tō rātou mau iʻoa, e ʻo Iotua, e parau hoʻi tātou ʻo Ietu. Mau iʻoa teie, nō te faʻaʻite ia tātou ē, pinepine ʻo te Atua i te faʻaʻohipa i te mau taʻo taʻa ʻē, terā rā, tōna auraʻa, e auraʻa pāpū, e auraʻa mau nōna iho. E te faʻaitoitoraʻa ia tātou i teie mahana. Ā? Teie vahine ʻo tei parauhia i roto i teie nei puta, e vahine pūai roa teie, e vahine moni roa teie, nō te mea ʻua ʻahuhia ʻōna i te tahi mau ʻōfaʻi faʻahiahia, ā? Terā rā ʻua taiva i te Atua, ʻua taiva i te Atua, ā? ʻUa rave ʻoia i te tahi mau faʻanahoraʻa tano ʻore i roto i tōna oraraʻa, ā? ʻUa inu ʻoia i te ʻava o te haʻamoriraʻa ʻītoro. Tē taʻa ra ia tātou ē i teie mahana, taua vahine ra, nāna atoʻa i taui i te mau ture a te Atua. ʻIa taiʻo na tātou i roto i te Taniera i te pene 7 ʻīrava 25. Nāna atoʻa i taparahi pohe i te mau feiā moʻa a te Atua. Terā i roto i te ʻīrava 6. Ā? Nāna atoʻa i tuʻu mai te tahi mau peu o te taʻata i roto i te parau a te Atua. E ʻo ʻoia atoʻa tei ʻāmui atu i roto i te mau ariʻi atoʻa, i roto i te mau faʻatereraʻa atoʻa o teie nei fenua, ʻia nehenehe ʻoia ʻia noaʻa atoʻa ia te tahi mana hope i roto iāna. Nō reira, tuahine Adeline, ʻia tuatāpapa rahi na tātou i te parau nō taua vahine ra. ʻUa faʻatupu te Atua i te tahi mau ʻaito o te faʻaroʻo, ʻo tei parau-atoʻa-hia ia te mau reformatio Porotetani, mai iā Maratino Rutero, ʻo Ioane Taravino, ā, ʻo Ioane Knox, e tae noa atu i te tahi atu ā mau ʻaito, nō te aha? Nō te faʻaʻite ia tātou i teie mahana ē, ʻaita te Atua i faʻaruʻe noa aʻe iā ʻoe. ʻAita te Atua i faʻaruʻe noa aʻe taua vahine ra. Hinaʻaro ra te Atua e aha? E faʻaʻāpī faʻahou i tōna here i taua ʻĒtārētia nei, ʻo tei taiva, ʻo tei rave i te tahi mau faʻanahoraʻa tano ʻore. ʻIa hoʻi mai taua mau feiā ra, e nō reira tē tiʻaturi pāpū nei au. Teie haʻapiʻiraʻa tā tātou nō teie hepetoma. ʻIa nehenehe te taʻata tātaʻitahi ʻia māramarama maitaʻi, e aha tā te Atua hinaʻaro e haʻapiʻi ia tātou. ʻUa ʻite tātou ē, e piti na vahine i roto i te parau tohu. E piti na ʻĒtārētia. Tē vai ra te ʻĒtārētia parau mau, e tē vai atoʻa ra te ʻĒtārētia taiva. ʻO tei ātea i te Atua, ʻo tei ātea i te manaʻo, e i te faʻanahoraʻa, e te here, te aroha o te Atua. Nā tātou i teie nei e aha? E ʻimi te mau rāveʻa atoʻa, ʻia faʻahoʻi faʻahou mai te parau a te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i tō tātou nei ʻāʻau. Mai te peu tē ʻite ra tātou ē, tē hape nei tātou i roto i te haʻamoriraʻa, e au ia tātou ʻia aha? ʻEiaha tātou e haere mai i roto i te ʻĒtārētia parau mau. E au ra ia tātou ʻia aha? ʻIa heheu faʻahou i te parau a te Atua. ʻUa oti te Atua i te hoʻo mai ia tātou. ʻUa oti te Atua i te faʻaʻiteraʻa ia tātou i tōna here ia tātou nei. Nā roto i te hōroʻaraʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. I teie ra mahana, tē tītau nei te Atua ia tātou, ʻia hoʻi tātou i roto i te parau a te Atua. ʻIa ʻimi tātou i te parau mau, e ʻia ora atoʻa tātou i roto i terā tāʻamuraʻa aroha tō te Atua ia tātou nei. E ʻere tā, ʻeiaha tātou e manaʻo noa ai, mau ʻohipa maitaʻi, mau manaʻo maitaʻi terā, e au ra ia tātou ʻia aha? ʻIa rave i te tahi faʻaotiraʻa, hinaʻaro vau e ʻite maitaʻi atu ā, hinaʻaro vau ʻia ʻati au i teie nei taʻata, ʻo tei hōroʻa i tōna oraraʻa nōʻu, ʻo tei haʻapiʻi iāʻu, ʻo tei haʻapiʻi i tōʻu mau taeaʻe, mau tuahine, nō ʻĪteraʻera, i terā ra tau, ʻua taiva te tahi pae, terā rā, ʻua vai mai te tahi mau feiā, ʻo tei haʻapaʻo maitaʻi i te parau a te Atua. ʻO tā tātou ia i tuatāpapa i roto i te Faufaʻa Tahito, te mau perofeta, te mau perofeta. Rātou tei aha, tei mau pāpū te rima o te Atua, e teie mahana ʻo tātou ia i teie mahana. Mai te peu ʻua taiva tātou, tē piʻi nei te Atua ia tātou ē, ʻa hoʻi e tiʻi i terā mau feiā, ʻa hoʻi e parau i terā mau feiā, ʻua here te Atua ia rātou. E au ia tātou ʻia aha, ʻia faʻaoti i te tahi parau nō tātou tātaʻitahi. Nō tātou teie parau i teie mahana. Nō tātou te mau feiā atoʻa e ora nei. ʻIa nehenehe tātou ʻia hiʻopoʻa maitaʻi, e ʻia faʻaoti i te tahi faʻaotiraʻa maitaʻi, ʻeiaha nō tātou anaʻe, nō tō tātou mau taʻata tupu, tae noa atu i te mau feiā atoʻa e haʻati nei tātou. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Manate. ʻO here mā, tē piri atu ra tātou i te faʻaotiraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Terā rā, tē vai nei te hōʻē manaʻo hopeʻa tā e hinaʻaro ra ʻia ʻite mai tātou, ʻoia hoʻi tō roto i te ʻApotarupo pene 18, i te ʻīrava 4 i te nā ʻōraʻa, ʻite atu ra vau i te hōʻē reo nō te raʻi mai ā, e tē nā ʻō mai ra ē, ʻa haere ʻē mai na ʻoutou i rāpae e au mau taʻata ē, ʻia ʻore ʻoutou ʻia riro ei rave atoʻa i tāna ra mau hara, ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe atoʻa i tōna ra mau pohe. Nō te poto o te taime, tē hōroʻa nei rā vau i te fānaʻo i tō tātou ʻorometua Freddy, ʻia nehenehe ʻoia ʻia paraparau mai nei teie nei ʻīrava, haʻapoto mai rā ʻorometua, māuruuru maitaʻi. ʻOia. Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, ā? Nō reira, teie ʻīrava, tē huti noa ra hoʻi tō tātou manaʻo i niʻa i terā Atua, ā? Nō te mea te taime hopeʻa roa teie, e parau teie e ō i roto i nā parau, nā parau a nā merahi toʻotoru, ā, te merahi mātāmua, terā ïa e faʻaitoito ra i te taʻata ʻia hoʻi mai i te Atua ra, ʻāhea atu ra matahiti teie nei, ʻaita tātou i māramarama atu ra, e ʻere i te mea maitaʻi te hara, faʻaruʻe i te Atua, te ʻōfati i tā te Atua ture, nō reira, ʻua tae i te tau e hoʻi mai i te Atua ra, nō te aha, nō te mea, ʻua tae atoʻa tātou i te tau haʻavāraʻa, e riro paʻi te Atua e faʻataʻa i te feiā o tei ora ʻia au i tāna ture, i te feiā tei ora i rāpae au mai. Nō reira, i parau ai ē, tē haere atu nei au, e tei iāʻu nei tāʻu utuʻa, ʻia hōpoi atu nā te taʻata atoʻa, ʻia au i tā te taʻata ra ʻohipa. ʻUa faʻatano ānei te taʻata i tōna oraraʻa, haʻamāuruuru i te Atua, nā roto i te faʻatanoraʻa iāna, i niʻa i te ture tā te Atua e parau mai ra, nā ʻō ʻoe ʻia ora i teie nei, ʻaore rā ʻaita. E te manaʻo rā tā tātou e tāpeʻa mai ʻō nei, tē ʻite ra hoʻi ai tātou i roto paʻi i te parau nō, nā hea parau, nō Hōtea, nō te vahine faʻaturi, e tē hiʻo ra tātou ē noa atu te reira mau mea, tē ʻite ra rā tātou ē te Atua, ʻia tae anaʻe i te hopeʻa roa, e faʻatae ā te Atua i tāna piʻiraʻa i te mau taʻata atoʻa e pārahi ra i roto ia Papuronia, ʻia haere mai, nō te mea, hinaʻaro te Atua ia rātou ʻia ora, e ʻia pārahi i roto i terā fenua ʻāpī, te reira te ʻoaʻoa, te reira te hau, te reira te fānaʻo, e a muri noa atu. ʻAita paʻi nā ʻō ra e 3000 matahiti, miria matahiti, e a muri noa atu, e? Nā hea paʻi e tātou ʻia feruri, e? E tupu noa tātou i roto i terā maitaʻi, e tupu noa, e tupu noa, e tupu noa, e tupu noa, e a muri noa atu. Mai te aha ra paʻi e te huru o te fānaʻo, e te maitaʻi e roaʻa mai ia tātou i roto i te reira tau mure ʻore, e te reira, ʻia au ia i te aroha o te Atua. Tā te Atua ia e faʻaineine, faʻaitoito mai ra ia tātou, ʻia hoʻi, terā, te haʻapāpū mau ia tātou ē, mai terā te huru o te Atua, ʻia tae roa i te hopeʻa roa, noa atu terā mau tētoni i hopeʻa roa, e faʻatae hoʻi te Atua i tāna piʻiraʻa i te taʻata, ʻia hoʻi mai iāna ra, e ora ai. Nō te mea te faʻanahoraʻa o teie ao, ʻo Papuronia, ʻua hiʻa ʻōna. E te toru, e te toru paʻi o te piʻiraʻa, nā ʻō ra ē, mai te peu noa atu e hōʻē taʻata e faʻaʻetaʻeta, e haʻapaʻari paʻi iāna, ʻia pārahi noa i roto i te hape, terā ia, e inu atoʻa ʻōna i te uaina faʻariri a te Atua, tei niniʻihia i roto i te, mā te ʻānoʻi ʻore, i roto i te ʻāuʻa riri a te Atua ra. Nō reira, i ʻō nei, terā ia piʻiraʻa haere mai, mai tā Ietu e parau ra, e māmoe ʻē atu ā tāʻu, e ʻere i tō teie ʻāua, e ani, e piʻi atoʻa ia rātou, e tītau haere mai, e hōʻē aʻe nana, e hōʻē aʻe tīaʻi. Tō te Atua hinaʻaro, ʻia ora. Nō reira, māuruuru i te Atua nō te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa, tē faʻaʻaraʻara ra i tō tātou mata i roto i terā mau pāpaʻiraʻa, tē hinaʻaro tātou ʻia ʻite atu i te Atua. Nō te mea te ora mure ʻore, tō te taʻata i ʻite ra i te Atua, e te ʻiteraʻa atu ia Ietu, tē haere mai faʻaʻite ia tātou ē, mai terā te Atua, i roto i te parau mau, e Atua aroha noa, tē hinaʻaro mai te maitaʻi nō tātou pāʻatoʻa, e piʻi mai ai ʻōna, haere mai rāpae Papuronia, ʻia ora tātou, ʻia ʻoaʻoa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy, e hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e haʻamāuruuru tātou i te mau tāvini o te Atua, ʻo tei pāhono mai i te mau uiraʻa, nā roto i te arataʻiraʻa a te Pīpīria, e tē tiʻaturi nei mātou ē, e fārerei faʻahou ā tātou ananahi. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Vārua o te Atua ia ʻoutou i te toeʻa o teie nei mahana, e tē parau nei mātou ia ʻoutou ē, pārahi anaʻe, fārerei faʻahou tātou ananahi, e nā tō tātou ʻorometua Manate i ʻōmua mai tā tātou nei tuatāpaparaʻa i te pure, nāna atoʻa ia e pūʻohu faʻahou mai, faʻaoti mai i tā tātou nei tuatāpaparaʻa i roto atoʻa i te pure. Māuruuru ʻorometua Manate. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Fatu, tō mātou Atua, faʻahiahia mātou i te poʻipoʻi i roto i teie nei tumu parau. Te tumu parau rarahi i tāpeʻahia mai, te parau ia nō te ʻĒtārētia, taua vahine ra, te vahine faʻaturi, e te vahine ʻo tei ʻahuhia i te mahana, e tōna ʻāvae, ʻua mau ʻoia i niʻa iho i te ʻāvaʻe. Te Atua, e piti huru taʻata teie, e piti huru ʻĒtārētia, faʻanahoraʻa teie. ʻUa ʻite rā mātou ē, ʻua poto tō mātou taime nō te faʻahuʻahuʻaraʻa i teie nei tumu parau. Nā ʻoe te reira e tauturu i te mau feiā atoʻa i faʻaroʻo mai nei. Nā ʻoe atoʻa e arataʻi ia rātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. Mai te peu, ʻaita mātou i faʻahiti noa atu i te mau parau hape, ʻia fāriʻi mai ʻoe i te reira. Nō reira te Atua, tā mātou teie pure, tauturu ā ʻoe ia mātou i te roaraʻa o teie nei mahana, ʻia riro atoʻa i teie mahana nō te faʻaineineraʻa i tō ananahi tae noa atu i te mau tumu parau atoʻa e paraparau faʻahouhia. Nō reira te Fatu, tā mātou teie pure, i roto i tō ʻoe iʻoa Ietu Metia. ʻĀmene.